Ngasi sumahawsagumna Sanaleibak Story Collection na miyamgidamak nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna Suningdabagi Nupi Huranbi. Wari asibu thabirakpana Nungshi Haobijam. Thaina mamangai ngalingai matamda khul amada ibo pisak kauba yamna suningdaba nupa ama leirami. Ibo pisak suningdabagi mathakta masasu yamna nanba pamjaba nupa ama oirami. Adumakna thangnaba khulsingi leisabi kayana mabu ubada ngaudaba amate hek leiramde. Adum oinamak makhoigi khul adugi mi makhainadi magi mawong matau khangbana leisabi amatana mabu hanna phawba yengbiramde. Aduna tauba aduna masu atopa khulda koiba sapana phai khanduna atopa khulda mabu ngaujaba leisabi leiba khun khanduna koiba chatlami. Naumagi namita ivo pisakto sana mingsel adugi mamangda leplaga wagi samjet aduna masamdo semduna hatlibadu ubada mama ibe mathagoina khaudem laklami. Imagi ibungo katanjao nangbo kadaida amo khwangjeng khoimu sadana ngangludawrino. Imagi wata sidiba nacha aisibu nupi angangde yamna chokpadawna awangi khulda imanaba amata unaruge dawbani. Chumna adum hairabasu yaba asida imanaba kakaidana amuk haijindana nangi nata to ai loina khangle ko ado nangne nupi angang thijingaida senthok lambi amatangdi hana khalhawbana phani ko hayeng tungda nupi thi khai thijaluraga senthok lambi leitadana chara hendana lenbado ningamjaroi ko. Ekhoi ima sidiba pangangda ngangjaningba oina hek tawradana madugi matamdo yamna watli ko madugina matamdu yorga khanasi ai haujikidi imanaba asida hana unarukhige. Namanabira mado horen kok chilasi kaina haijilaklabadi nangna kok ngaujani ko. Hoida adumaina haida haijilaklaga haudana chelaklaga loire. Asi haiduna ibo pisakto thausadana noklaga thokirami. Thagoidi masanupana hairamliba adu tabada machinda tatna masini hek ngangthorakpa asimaba mapadu matang leijaramlabadi asi phai asi phatte haina takpirabadi aise wakhalse khara makhaidi ingadabani. Adubune mapane na tawriduna sijaningba oina hek tawradana ngantana sikreba. Asi haiduna thagoyedo pendaba adu sonduna imungda adumak changkhirami. Asomdana awang khunda leihawnu kaubi leisabi ado machum taba makai keduna leirami. Madu ubada papabung kesona chingnana ipagi leihaw nangna tap taba makai keriba aduna kadaida chatawriba ha. Leihawnu mapabungna adumna hek khanglakba aduda kari khumsige khumpham khanglamde. Hayuni ipada. Leihawnu mapabungna hangliba aduda khumdrabadi yararoi khangbana noksinaduna baba kaisi chaloiba chumna sum kebi sanarambaneba. Phai adubu oiradi adu natadana aina pamdaba hek tawraklaba aigi khuyada lariba ligi thau itlaga thamba chaishudo khangledana. Asi haiduna keso ado mangkol aduda samna maphai ama phawbu machi lengdana machanupibu sanglaga leirami. Leihawnu mapabunggi mataw aduda mapukningda sawningna masigi ngase manbe ipase mangol asida aibu sanglaga dum leirine. Asomdana taibu pisakto ai tholaktrena ngaibada wabana loiramaneba. Asum phamlaga leireba aidine kappu kapchaningeda. Asi khana leihawnu mapabung adu imung changbani khangde chathok khodokhibani khangde tawgedi haidraga haiduna murum sonduna adumak leirami. Keso machanupina murum soliba tadrabasu haifete ubanina machanupida onsilaklaga ipagi leihaw kaidawre nangna nachindu phaireng chingba makhai murum solibaduna. Leihawdu mapabungda sawningbanadi loirabani adubu asawba adu uluba yaba natabana noksinaduna Baba aibu kadaida murum solibanone aidi somda pisumase
khita muna yekena tawrisida asi haiduna leihau nu ado pisumdu yeksinarami asomdana khulgi khongnang khongda ibo bisakto leihau nu tholakpa ngaibada wabana hakang wawa chalaga khanglami madui nupidubo ibani yuthak ahum lanbada unasi haibadu kawrabazala natraga nungthil tomsinbada kawduna mikap thoktrabazala asi haiduna ibo pisagado leihau nu lakpa ngaibada awaba ama haibadu oirabani asomda leihau nu su adu mangai mapa bungna adumak mabu sanglaga leiba aduda khoirang khoisaunabana loirami aduba tanjadada kesodo makhong kanna hamninglaklammi yadre masigi langbai bi singa sidi sange haina sangbani adubu mayadeda asi haiduna keso ado maninglomda makhong hambani haina sensen khirami mapa bungna maninglomda taha chen khibadu uraga leihau do nokmi pharini aigi laina ngamledo kari sari hojikte kanade babanda makhong hamba changkhringe asida dai bo bisakto amukta unarukhige asi haiduna leihau nu ado harauna mayum lomdagi chenthораklami ibo pisak leihau nu na thoklang mandaba aduda mayumda halage tawba kanduda leihau nu na taha chelakpadu ubada saurakna leihau nangna sumna thengna tholok tobo oiradi thengna law adum haiba yadro ai bunga ta lakhalaga ngai bada wada badongna as dai bo pisak amukta saukhinuse ekhoi pabana adum sanglaga leidana tholakpa yada tawrini kaino noi pabudu bo nang adum sanglaga lei haisibo thabak amta leitrabo natraga nang sibu phaba lakani kaina haiba mi leibro adum nabu tawrdi ibo pisak ai khufuda moi singado ki dana loina chena khigadoribani leihauno ibo pisakna mari makhong samnadaba mayam ama ngangtharakliba aduda pairapna yenglaklami adubo ibo pisakti nupi mamangda akanba saduna muklibani do tanjaduda karomdagi no khangde kesodo lamjauda laudana laklami leihauno sumapa bungna lawbudo tabada ibo pisaki makhutu ta pairaga khongnang adugi marumda chingsilami tawriba matawaduda ibo pisakti ingangakda kedorge tumilayo lauraga laklise ekhoi pabani ibo pisakto leihauno gi wadu tabada tuminna leikhirami ngai haki tongda keso ado khongnang makhong adugi manakta leplaga makhang metlaga aibo madugi langbai bi adu swaidu ukibagum tawbanida khangneba ma yumda hanjilakhi sanoba mayang le andu santhageba asi haiduna keso ado sauna mayum lomda hankhirami leihauno mapabung chakramada masadu khara niatana khongnang adugi marumdagi tholaklami aduga ibo pisakta onsilaga itha thajadana dai ibo pisak ayumda hanjin mangamaroi nangdi nayumda hanjindrabadi kadai chakke haiba ho noida kaino khangde ngasi ibani cheradabane yada lakte yaro kaino aisibo asi haiduna ibo pisak makokta makhut haplaga phamthakhirami mikuptuda ngasai mamana hayauba ado khangning ningsinglaklammi matamduda ibo pisakto peri tawduna ima nangna ngasai haibado chak chana thokle nachabu kamdaudoino ima ta ibo pisak nangi se ai pamde chenba ngamloi hairo ha adugi nateda aikhoi hojikti yamna halwaibasu natri adugi su mathakta aidi sethok lambi amata leibasu nate aiko eni yum palaga chak chadana wairu saraga lenba yabasu nate adugidi aina nangna wairu pisarabasu kari mate haijaroi ai ngasine yumda hek hanjanbada pabana soidana hapirani aduna e nangi natung iladawni asi haiduna leihaununa ibo pisaki khudang ta pairaga chinglaga lao dom phamdana leirano chilasi la oba leha nangai buwarongno ai madungamloi asi haiduna ibo pisakna leihaunugi makhutu kanthlaga mafamdo thadauktuna chetke tawrami adubu matamduda leihaununa ibo pisaki phijida yalaga ta ibo pisak ngasi nangna ibo hek thadautuna chakhrabadi aigi thawa yaudraba hakchang oina uba phangani haibase kaugano leha
Nang adum na haiganu ba. Yumda hanjalo. Nakhoi pabana nangonda kaisu tawroiba. Nang so hojikta aikhoi pabana hairamli ba du tahoriba natro. Aduda bu nang na ibu yumda hanjaloi. Nangi se aibu nusiba natene. Aina nang bu pamjaman ba duda aibu sanariba ni ne. Lehau nang adum na di hainuda. Aina hairiba wase amukta takhoba. Asi haiduna ibopi sakna lehau nubu phanak kanna themnaba hotnarami. Adumakbu mahakna phanak kanna themnauduna so lehau nuki wakhaldi hongo haiba yaramde. Lehau nuna sitat tattana mayumda hanjinba ngamlaroi haina lekhiba aduda ibopi saksu upai leita sor sangna hondoklaga. Ha phare phare nangna mayadrabanina chelasi. Adubune hayeng waine aina thawai khang sunomde kaina irang isau tawraba ayu phate hainuko. Ha ne aine kari mate haijaroiba. Nangna haikribo wase kawba yadego. Lao lao chelasi. Sung kau kau jaroi. Asi haiduna makhoi ani ado cheli bani haina harauni ibo pisaki matau amagida thai bani haina laklami. Makhoi ani do matau adugi sumangda leptuna. Itao itao thambal jausu matau mali kauri do haina tholakpa matamda matau ga nupi amaga lepli badu ubada ingangakna. Itao nate noi gi se chelakli ba kaiduro. Hoi ta aikhoi se noi di hekta thaira se haina laklaba. Aidi phagi oina hairubani aduba awoi bo iramlaba. Hoi se phare lao imungda janglase. Asi haiduna thamal jauna makhoi ani bu kausilami. Aduga mana pau ado ibopi saki mamada tamluge haina hathu adu chakhirami. Pau du tabada thagoidi mai hawu makai sauning bana loirami. Aduna masada fatha bangamda. Aina khanglabani. Masinda thokani haibase. Marina taliba aduga ma phawba thakpada waraba mama ise magi nupi su yauna thakalage khallamali ne. Thambal jaw thagoigi matawa aduda mapukningda. Koinune. Migidi masal nupi chelakpase yamna harauni hai. Adubu itao ibo bisaki ima asidi loirene. Porok tum sole oiba. Ai asida sum kuina leithaba sumde. Masa nupana nupi chelaklaga aingonda amuk onsilaklaga oina taina silakadaba yam mali. Asi khana thambal jaw magi haifam thokpa khara hairamlaga adumak hatho adu chenkhirami. Thagoi so pendaduna isau langkhai langthokluraga pau piba lakliba aduda wa makha hange haina mamai leithorakpa matam adudadi kanasu leiramdaba aduda ingangakna. Hausikta pau haiba laklama nupa masa aduna kadaida chakraba. Maadi aigi isaududa kidana chenkraba janine. As ai soba isau langnaba hotnaringaida hangdoba wadi amate hanghaudrene. Asi haiduna thagoido munna hanghaudabana hayeng nong hek nganbaga machanupaga lakjarani haina kaisu khandana leithoklami. Mathangi ayu anganba mina hawganadringai matam aduda ibopi sakto leihau nubu puduna mayumda laklami. Makhoi anina mayumda changlakpa matamda makhoi gi thongdo hanglamdaba aduda ibopi sakto sor sangna hondoklaga. Eko ima sidiba macha aigi ima na habada tano thongna chaba imani ko. Kaidawrege ta ibopi sa ima da adumna haiduba. Kaishnate ai wa haike hana na hana oire ngasidagi aigi ming paklaga kawudo tawranuko. Hoi hoi ado imada thong hango haina amukta kawiyudana. Hoi hoi. Asi haiduna ibopi sak thongdo thinduna mamabu kawrami. Thagoi su thong thilakpa aduda mikap tholaktuna hainingda. Ho kanano nong phawba ngandringai sida thong thilakliba sibo. Ai neba ai. Thagoi mikap tholakpada ngairibagi masado ingaw ngawbana. Kanano ai ne haibo. Ima ai neba nachanupa ibopi sakneba. Thongse amukta hanglo lawa. Hoi hange. Asi haiduna thagoi ado hakang wawa chanduna masado itantana tholaklaga mamang thong ado tapna hanglaklami.
Imagi bungo noibo nongan thoraklaga lakpa yabaduda kai kanadabada imagi makeup amaso kahelene ima namau nupina angan bada lakpado ikai haina hausi ekda laklabane hai nupi nangsu imada khurumudana hoi asi haiduna leha manemgi manakta parap sangsinduna manemgi makhong sokna khurumjarami thagoi se nokmi yare lao imungda laining thau sana mahi khurumlo lao hoi ima asi haiduna mani mamau ado imungda changmina khirami ipo pisa mamaga magi nupiga nungsi sanana changkiba ado ubada ngafet tawduna tungidi khangde hausik phawbagidi imaga nupiga se onthokna nungsina khreda asi khana masu adumak imungda changkhirami asumna nonga thoraklabada ahal ani ahum haiduna paw hanba chatnaba khanarami matamduda leihaununa maniamda kirup tawna ima namau wafam amata haijageba ibema nangbu kari hainingene ima aidi paw hanbase chathanjaningdreda nupi masa kari wanne nangna haiba anupa nupi chelaga paw handokpa chatrabadi nakhoigi ima pabung khoina aikhoibu karini haina khankhini adugi sumathakta masidi ipa ipu haktaktagi chanaduna laklabani ado isana paw handokpa chalhaningdriba adubu kari maramginone ima asi haiduna lehauno ado ngarang thokhiba pumba tamlami maduda sunatana makhoigi mapabung adudi nupina ingtapna mama mapana haiba induna lai haktaktagi chanaraklaba haiba changduna lohong kaihongba asi yamna pamjabani haina tamlami magi wadu taraba tungda thagoina tapna nokmi adugi oire adugidi imauna kaisu warunuda paw hanba chatawriba halsingda nakhoigi pabagane ningthina wari sanahange asi haiduna thagoina themduna namdana ahal ahumkhak haiduna paw hanba chalhalami asomda kesode masanupido mana haibe inde magi mayokta thabak tawi haina mai hauna sauduna konthong daligi nap lawa thau taiba magi saisudu paiduna sajai semlaga paw hanba mi sing lakpa ngaiduna leirami paw hanba lakpa sing adusu adumna taramgani khandabana konthongda nupa lepliba adu ubada amada tada asida leiriba nupa asida hekta hanglake hoi hanglo chawba kesodo osilaga kainomta hangjageba kari haige habano is khonda asidi paw hanba lakpagi oibagi phabani ko aduga natrabadi kedaudoiba ha hera tada asidi aigi haunabi adu hekta horaklake tom chana chawba madu yaba nate se tapthau ibungo ibungo keso hagi yumsibu kaigino keso hanglibate chawbana masi soiroi aine karaktana aigi chawba madu yate ko paw hanba laklaga madu yaba nate noigi se keso hagi yum hanglibasi paw hanbagiro hoi lao adu dei take asi haiduna keso magi lisei aduna ahal ani ahumdo kanthage haina taruklami tawriba mataw aduda ahal ahumdo siba tare khana haudana chenkhirami keso ahal ahum aduna haudana chenkhiba aduda sauna he matuinaradana makhoi lakpa ngairiba ingonda asi haiduna keso adu sauna mayum lomna changkhirami paw handokpa chaluba ahum adudi mamai makok khangdana chelakpada ubada thagoidu ingangakna paw handokpa chatpikhraga itai hoita da hoina mafam marang ikhang he khangdana chenarakliba asibu kari tawrabage tom jana hai bema namau nupina paw handokpa chatpiganu hairiba adudi maram yamna charamle karino tadana haibiriba wa adubo chawbana ibema ngasise akhoi ahumse sirubadagi laina kalakbaga chap manarabani asi haiduna chawbana
Kesona lichai paiduna tanarakpa adu tamlami. Madu tabada thagoido kitangdi nungai jaramde. Adumakpu mamong nupina pungni nungai kiroi khana. Adu tada. Asomda yasina dawbagi mami leitrabanina. Makhoi anigi mathau ngamse. Asida oina sum pangthoklage haina ai khali. Phare phare. Aduna su phare. Aikhoi su angam mateng pangbinida. Asum tauna ibo pisakale haunu gado nupa mayumda adumak luhonglami. Luhongba koi jingai dadi ibo pisakale haunu gado onthokna nungsinana nungaina leiminarami. Adumakpo khara koisilakpadagidi ibo pisakna thabak amada sudaba aduda imungdu nongma nongmagi mahi langba asum hengalaklami. Manem ibemhanasu mamau adobo asum luna taurambadagi masa mamawna suningdaba aduda isau irang tawba leplamde. Nongmagi numita thagoido kaithel thokpada chak chakhom amata charaga thokhige haina khalami. Aduna mamong nupido onsilaga hai mau nangbu chak tu mai thagat pa yadro aibo kaithel thokhibada chak to chakhom amata chakhige ne. Ima namongni hena thonninglibane adubu haujik thongnaba trengmaru amata phawa leite. Kaino ne heibu ngarang ta natrane kaithel dagi cheng khaw ama leiraklaga nangonda pisinkiba aduba. Ima adudi nasanapa nazar sanabada khupai sen oinaba haidana huralaga yonthokre. Thagoi mamong nupina haidorli bawa adu tabada sauningbana loirami. Aduna masado phathaba ngamda. Napa thangdabado mana huran yonbada imungse posak amata phawba tadrene. Masida phawba pendadana cheng chak phawba huralaga yolabaneba. Nangsu nawado khara warakpa yadro ha. Ima namauso phana kannadi haijabane adubu makhoi tana tabiyo ko baleite. Khangli yare nangsu ne tat patani masida mawasna hairikai adam yari bani. Phai noi khangni ba chakado chaninglaga sajau chaninglaga to khangjalaksa ponate aisune a kaithel da charuge. Asi haiduna thagoi ada sauna kaithelda pot yon bani haina ngangduna chakhirami. Mamana chakhibaga ibo pisakto mamit manado phakli tumba hawalaklami. Aduga magi nupi don silaga nupi ikhoigi kay insang thonge kaidagi hensang no chak thongai chengmaru ama phawba hek leite ngasidi chara henba soreroi. Kaino ima da haidro nongbo hairabane imadi ada kaithel chani haina chakre. Aidi adoda khangdeko khamena sinbaga nga ayaibaga thongba chaningi ko cheng phawba leitringe asida kadaidagi no ina hojikpu nga ayaibaga mu thirudoisina. Ho ima nachagi awaba asibu yengba ngamlibo. Asi haiduna lehaunu ado mangol tharida makhong yanthaduna phamlaga hikna kamlaklami. Tasengna chenba numit aduda yana khiba aduga mapamna inthokpiba aduna lehaunu upai leita mapurebada karisu haijaba ngamdana khanglami. Lehaunu mapurebagi maphamda kaisu haijaba ngamda hingnabagi lanfamda hingnaba honarakpa matamda magi mayumdagi potchai huranba hawraklami. Adumakpu huranbagi tarani mapugi nongma haibadu thoktuna nongma lehaununa imung amagi tampudagi sel hurandagi tawringe aduda imung adugi mina phaduna mabu mayam mamangda khongoinarami. Aduna tawba adu thagoidi pendraduna masa mamawdo onsilaga nakhoina tawribase nama aini yumse thaloktuna chakhiba adu natro pamlibase. Phare ai ngasidagi yumse thadoktuna chakhragadabani. Ima namau lanjare namau matungda asigamba thabakse amuk hana tawjararoi. Ima yumse thadoktuna chakhigadobadi ima nate yumse mingsat mangda bohotnarubi namaune. Asi haiduna lehaunu manemgi makhong konduna yumda thadoktuna chatpekhino haina haijarami. Thagoi matamduda chatke tawramba adu leplaga
Tapna mamau nupibu hugatpiduna ibema imauna huranbi oiribase atayna ohenba nati haiba ima su khangine ima ibungo nangi loinabina ngasi oiriba phibamse nangna ohenbani nangna nupa ama oina sunomgadra hairaga nangna ngami haiduna nangi nupida oina osilaga adu sage ada sage sel adu piu haina haikiba aduna oikibani ima bune iyamse thadotuna chakkano hairabadi nupa ama oina sunomu hairiba asini hoi ima chume imana hairibado nacha ngasidagi kanna sunomduna imaga aigi nupigabu momon nokni hingba ngamnaba hotnajarage ima asi haiduna ibo pisak mamagi makhong sokna khuramjarami thagoisu masam mau anina wakhal tarakpa aduda mana hena apenba pokjarami aduna namit adudagi ibo pisakto kanna sunombadagi imungado ingna chikna pankhirami